Tātou talo, yo vai le atua sitili ese o le atua o le langi ma le langi. Haleluia e pa ia oe, ma malu oe, e sili ese oe, o fofongia oe, ma tautia oe. O oe lava mai le vavau e o atu i le whavau le nei tu aso. Ia mātou no foia le winga o le pokalame. Haleluia, o le Taulaga Afiafi whaatai le li ia i lo umanuia. Oe lavana e whai mai a te au i lo mātou loto lau a fionga ne i o mātou wanga sala i a te oe. Le asa mātou pokalame o mātou whaatino ina i le neia o auli ma le neia Afiafi. Mātou tu ina atu le ngā luenga silia le nganga pa ia ngā lue atu ngā lue ane ngā lue ifo. Mātou te talo fo ia i lo umanuia i lunga o te ngata ma le tino o eke riso. Ina ia whaamala malama ina ua fionga i ate i mātou wala au sosore mai, angalele mai, pai mai la ua fio. I uatu mea uma i lovi inga le tamale alo male nganga pa ia, ona o Yesu. Amene, amene, ma amene. Ia fatalo fatu le aingo ke riso i le neivaenga o le Afiafi, a o tātou tāpena atu mo le Taulaga Afiafi. Ma lo le folau ai lao o maua i whaamanuianga le atua. Haleluia. Ia. Ono lo lava papale, ma lo lava ono sai, ma lo le whaatoa. Ma lo fo i sauni matapena pena i lea taimi ma lea taimi. A o tato i ailunga o le whaasoa ino le afionga pa i a le atua. Whatalo whatu fo i so se tulemanu, o anga i atu i le whaasoa mai so se hala leo. Ia mawhai ona au auna mo oe, au auna mo au auna mo i tātou. Au wāle atua malona fina ngalo pa ia. Ia tau ia ina ia ngale leile alii. Haleluia, le ngalue ngale nganga pa ia male mana o le toto le tama ima moe sausau atu, sausau wane, sausau if. Ia tu maule whaamalo longa male malo si ia te i tātou. Haleluia, tātou ia i le Taulaga Afiafi, le tino keriso. Ma lo le soifua ai la o maua. Ia le tūle tātou tusi whaitau mō le nei Afiafi, maua mai ai se upu e taita ina i tātou. Ia maua mai le tusi a Yoelu. Yoelu i lon mata upu mua. Praise God. Ia o te lole lau whasol solo atu ai foi upu ia, praise God. Ale. I foi upu umanei se i tau atu i le se fulu malefa. Haleluia. Ia anga ia tu fo ilona fai unga pe atele steimi ma te lero tato teimi awina tu waile polo kalame fasoa ole nei tu waso ni ia le li. E fai upu le lima mar fai upu e ono e whapea. Ala maia o tou ua ona. Mafetangisi ia uio fo i o tou uma o e inu waina. A wato te le to e inu tau te le toe feinu lama i le suavine. A wā ele nu ese i lo ulau ele. E mano losi i lātou ele ma whai taulia lava. O lātou nifo le ona ia. Ua iai fo i ngā o peise i o ngā ole le ona tele di ia le li. Oka e. Ala maia o tou ua o nā mawhetangisi i nā ui o ia foi o tou uma o e inu waina a wātou te le toe ha fe inu lama i le suavine a wā ele nu ese i lo ulau ele e malo losi i lātou e le mawhaitau lia lava o lātou nifo le ona ia ua iai foi ngao peise i o ngao. Haleluia. O se le ona tele vi ia le ali. Praise God. Haleluia. Ia o le au tātou vava ai matuli mata e le nei. Olo tātou nofo tā pena. Fai se whainga i lowo langa mata pena lowo langa. Ma whaalongo awane i o tātou tu ua le upua le atua i lea taimi ma lea taimi. Ia tātou tāpena pena i le upua le atua ma whaalongo pe i ana fionga ta tala mai. Ina i o tātou manolosi ma i o tātou fia pe le aunoa. Ma ia iai pe la tātou tāpena penanga. A o tātou whaatalitali atu i le aso tele o le ali. Ele leile atua.
O upuia na lo ala tu wali tato whaitau. Ala maia o tau ua o nā mawhetangisi. Hallelujah. Ia uiofo i o tau uma o e inu waina. Aua tau te le to e feinu lama i le suavine. Ua alua ele nu ese i lo lau ele ele. E malolosi i la tau ele mawhaitau lia lava. O la tau nifo le ona ia. Ua iai fo i ngao. Hallelujah. E peise i o ngao o le ona tele vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. O le to asa o le atua i le nu. A o le mana onga ia iai sau tā pena penanga ma e va ai atu i le li i ma le loto wha mau walalo ma le loto salamo. Va ai manino, va ai totoa. Pamai o le afionga le li i le fo i momo le afionga le li i na o. Hallelujah. Ia yo elu le atali o petu elu. E sele mana i o le whaima oe ma au na le atua. E sele mana i au se tangata matua whaale anganga. Ai baba ai mai ai loa atu le mamalu o le atua ma tilo e nofo i lalo ifo. O whaamanuianga ma le oasa saa mai o le atua i lea taimi ma lea i tuhaso. O le nofo i o elu malona tilo e lo ta ua maise ngā luenga na ngā lue i o elu. Paule mele whaali manino mai i o se tangata mata alia, tangata ola tā pena. O se tangata mai tau mata ofi mele leila na tilo. A o tupua e ilona ainga. E leo ta ua mai fo i se vaenga o se ainga ma se nuuna nofo aile. O nofo aile profeta. Hallelujah. E leo ta ua mai na le paualea o lea iloa o le profeta o yuelu o le tangata iutaia. A o lana tā pena penanga malana sauni uninga. Hallelujah. Ina ua fai o ia pe vala aulia o ia ma au na le atua. O se tangata mata ala. Ma se tangata va ai mamao. Ma se tangata sa ili ma le totoa. Po le ase mea e fina ngalo i aile atua. Po te i o elu le va aile nu. Ma ai ilana tupulanga. Ma ai le tupulanga na mua ia te ia. Ma isi tupulanga na mua atu. Hallelujah. Wa fesili i o elu. Ma tala noa i o elu ia i tangata uma. Fai maila na tala. Hallelujah. Pena iai se mea whaapea ile nu. Te toi whafonga mai ia. Hallelujah. Praise God. O outou i nai. I nā whaalongolongo maia i le nei mea. Outou uma o eno nofo i le nu. Ia outou li liu mai o outou talinga. Pena iai le mea nei o na po o outou. Po o na po o outou tama. Lewa fesilia ngā i to ina. To ina ngata aila na ailo na winga pe great grandfather. Lea va ia i o elu wana ese the grandfather. Ese longa father, ese longa grandfather, ese great grandfather. O lea ilo i o elu wia taimi ma lea taimi ma lea. Peo tato. Tato i loa una po ia to i ina. Umatu lea to i ina i ekalesia sau lea to i ina. Umatu lea sau lea to i ina. Sau lea to i ina. O lea tato te i loa to i ina ese a ngai mai tonu o le ekalesia. A o le fa solo le va aia le atali i. Hallelujah o lea tua e va ai ma le mata alia. O lona vala au wina lea. Praise God. O taimi. E whaelo ai le to asao le alii. O le a o mai ma o le a tu tupu i to tonu le nu. E va pena i tato. Longo ina ia tato whana. Wai el tangata e le whalongo. Longo ina i lau e kalesia. A le tau fil tangata. Tangata mafatia na. Wheloa i outo. O talai alo ta maa. Maa i outo. Whai mai a mato. Tato te le no nofo pea.
tātou te le no nofo pe mauto, ore tangata e le whaalongo. Tau te wa ai i ai. Tau te wa ai i ai. O mea tau te e whai mai a o tau whanau, tau te le fiafu. O kala i ako inga. So le ese le whamaoni. Tangata e le whaalongo. I o le tangata na e le maua se mea le lei. E wa lea lona o langa. Mana ia le tamatalanga fo es matou ta ita in fai mai ia te matou lana la unga i le siasa. A ova ailon tama ia te ia na sau mai tutu ila e alu e a unga i le ungoenga e tauna alu i manua. Ai sau to e fo i atu mara to alua. Ai tau to e fo i atu mara to alua. Vi ia le ali. Vi ia le ali. Ua le manuia, ua le mana ia le meu whaalongo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Whai mai le tala alon tamama ai oe Elia. Nā ole ai la pisi alau me. Ko kei whameoe. Io e no utulia nei oe te alu. Ale ua e toi fo i mai. Ma ai oe, la ufana uma e man a o oe, te alofa i ate oe, ole ai la pisi meo vai atu i ate oe, kaka i wha eili, halu le fale si vai kenge, mai ima o lalangi o lako uolanga, e liala e kaka mai ai. Ioe, aia, ese ale wala au o le atua, se le au ngāo ia upu e ta umai o tato umatua, ea, e toi tapu e ai o tato uolanga. E toi vaba ai e tangata ai le i o mai te ime o leli. Once te whaalongo i si ufufonga o leli. Once tātou te langona ai ua wheta lai leli e whao ngā o i lea mea ma lei tu o le whiau o lana ngalu. Ma le whiau e au na momoli o lana ngalu e ngā. Loo a inga o te tautala i a te oe ma le alofa. O tautala i a te oe. Hallelujah. Ma le whaamalosi. Tātilo tilo i le wheta lai mai o le atua. Wa fesili o elu. Toi ina, toi ina ius. Se iau tau fesili, wa tilo i o elu le me uva ai atu ile no. Wa nga e mai. Wa tilo i o elu ile tala, ile me wa tupu mai ile no. Wa va ai ile mala o ilungo le fonga ele. So o se la au pole ale la au moalunga e pei o le kava, e pei o le poumuli, e pei o le mango tele, o ai tu ainga la au tele li to ngā vau. Ua matua whaalea o ngā ina, hallelujah, le oso whainga manu o se. Ua whaalea o ngā ina le to ngā vau. O le lau whanua o mea toto, ua whaalea o ngā ina, mai sai fasili atu, o le tala noi o e tupulanga i toi ina. Se e fesili atu i tō wau ngā tupulanga. Manisi tupulanga i tu atu. Manisi tupulanga. Pesa ia ile me whapea. Pesa ia i se me whapea ile nu. E se le mana i o le ola tautua. E se le mana i o le ola tautua. No fotua vai. E se le mana i o le whai ainga. O le whainga o le ainga. O le tausi matua. Tō ngā vau o le sami, tō ngā vau o le sami, o le alwhaiva, au ki songa lo kenga lei alanga i kuia oe. O le meo le pau uru lei alanga, o le lo lei alanga, e onga longa kui. Wa i oi la vera si usi o le. O le i ana o le halongo po le ponge. E ta umai ale ia, aua te sona lo kea. E ta umai a te oe lei ai ota. E ta umai le pito lei a te tango e hu le ulu pe i oe. Na e alu le tu uli ta inafi tu lou, pe a ola e alu e tunu. E o ofo i lo wanga i le bau. Hallelujah. E o ofo i lo wanga i le whanua. E i loa le lei matafa i oi. E i loa le lei fe au e tautu e whaatino i tonu le whanua. Sasa le vau. Tata mua muare la au i aini pi e fele le o i se wha moe ngā pi o tala i ato tata mua muane i lele mai se pi o i to ngā niu le sasa. Le anga i tele ina mo mwhai ei wha wha moe ngā pi. Ina ia nei te iwa ai o le pi e ta ai te iwa tā mai lo tino pela vea i oe.
ese le mana ia olea ola mataala ola mataalia ola tapena pena ola va ai mamao Titilo perfecta va ai le amatanga o lana ngaluenga wana iloa manula iti ai matautia le o mai ai e matautia le faalinga i se ia tilo i ina va ai hallelujah fai mai le tala le perfecta wa over ai walua ele nu ese na ilo lau ele Yorsilia to oise sinu ese satani mana au ole nganga leanga o nganga leanga ole anga i mai tonu ole ele ole anga i mai tonu ole fanua fa le au nga so se va en ole fanua fa le au nga le tamatu ole tamalai le tamaso ane ai se ia o i se o iti le ainga fa le au nga le matafa yo ia na itini hallelujah au hale te wino fale mame o mai fa pena wa over ai wa ele nu ese na ilo lau ele praise God bi ele o mai le tal o ile nu ese lo wainga ele ai ya se sinu ese o anga imai ele ai ya se sinu ese wa pai solo i tonu le fonga ele o lo la matia i tatou inga wenga fa salam veia le ti apolo satani mana au I lea taimi, ma lea taimi. Se fa longa fai pue lima. So fai tau watu. Ala maia o tou ua ona mafetangisi. Ia ui o foi o tou uma o e inu waina. A watou te le to e fe inu lava I se suavine. O le ale ata o le waina. O le ata o whamanianga le nganga pai. Pe a fai e vale tu lima lo soifua ma lo uola au auna I le atu. Pe a fai tātou te lewa ai atu I whamanuianga le atu asa sa amai I le taimi ma le itu aso ma le itu la. Ala maia o tau oe ua ona nā I le waina. Ia le langa me sa tu ulfare fai taulanga sa inu wai o sa taulanga. Hallelujah atato wane la le faonga ino le waina I nei ona taimi o tato iai lua afe tau sango ma vai o ma ilasu o le ata o lo o nai le nganga pa ia. Le fai me le ale aise waina aise fa leanga o le atato le va ai fa manuanga le nganga pa ia pe a fai tato te fa tamala. Pe a fai le ai so matala. Pe a fai le ai so songa. Pe a fai ele ai so tato va ai mamao ola tapena pena ma ola va ai le soifuanga o soifua ma o tato ola I vi ele atu ele le atu I taimi lau taulanga Afiafi o le to sa o le atu I a te tato o e le tapena pena o le to sa o le atu I lunga I a te tato o e fata wemu o ilato o e leva ai mamao hallelujah mo lato tineia le afionga le atu o le wingo le tangata fo vale hallelujah wana o mea Afiafi o le olanga nei wana o mea matango fie va ai atu ai o le olanga nei hallelujah tilo e fa malia ina ai le tino ai sofa ai le nganga praise God. Ile tala noa ale profeta fa longo fo. Ala mai o tou mafetangisi. O le meneta un tato faia. O le mele tato ala mai. A wale to e mata moe. Tato va ai mamao wa tatau no tato wala o le taimi te alai. O le tu waso e te alai. Praise taimi uma o lo soifuanga mata ala mata talo. Upuna Yesu na failona au so. Peteru. Tau tele ma failona ono sai fatasi mau. Mata ala fatasi mau le nei tu poetas. Mata ala mata talo ne I maua o tau ele faososo.
O le itu po tau te le mātālai. O le mana onga leo le fe aua le atua ili nei tu aso. E to asa le atua ia te ita ua pe a tā le mātāla. Tā le whaalongo le lei. Hallelujah. Tā le ola tā pena pena. Tā le wā aima mau. Tā le ola sauni uni. Ina i whai oe. Whai au ma whata ita inga le lei o le upo le atua e au wina atu. E au wina i le atu. Au wina i le apito. Ina ia whaamanuia so se tas. Sei vai mai le au tau le aia ngai mai. Hallelujah. Praise God. Whai mai whai pule ono. Le ana lu ai whai upu. A wā ele nu e seilo ulau ele. E malo losi i lato, e le ma whaitau lia lava. O lato nifo le ona ia. Wa iai ngao peise i o ngao se le ona tele. O le mea matautia i le talanoa ma le whaalinga na ilo al tangata. Na ilo al tangata il whai upu e wha. Whai upu e wha. O mo meo se. Ala vai e ala ese le wha umatia se ia. E ala ese leo mai o se ia i to tonu. Hallelujah. I to tonu o le no. Di ia lele. Whai mai e iai ngā o le whai mai e iai ngā o pe o ngā o le leona. Tau le leona. Ai vai le se ma le leona. Ai va ai le tangata i le whaalinga na iei lo. Ka o kangi mangu. Se. O le ata o le se efa mai ela i titi ai le leona. Fa mai o lato ngau pe o ngau leona. Hallelujah. Praise it. O iai fo i ngau te tele pe o leona te tele aka o leonga kelo le elefange. Ni fo le elefange. Ka. A o le tilo i lana vava ai o se mea ia. O le whawana vai le whato ana, o le ata o le nu, o le atua, o le ata o oe, o le ata o a o i ta o le whato anga le atua. Pei o le ata o le whato anga i e tēna, pa ngā lea. Mo se ia ma whaale anga ina, e nei manu nini. A o manu ia tilo, ale va ai o lato ngao, mo nifo, oka. Ai vai isi nifo te tele pe fa vai pule ono. Hallelujah, praise God. A wa ele no ese lo ulau ele. E malo losi i lato, ele ma whaitau lia. O lato nifo le ona ia. O iei fo i ngao pei o ni ngao se leona tele. Nifo e pei o nifo le leona. E makua makau ki angi fo leo. A o ngao lai pe o se leona tele. E tala noa i le leona tele. E tala noa i le ata o le elefane te lefa ia mo na nifo o iei. O ka whamai ele ma whaitau lia. E whaitau e tangata le elefane. Whaitau e tangata le ona e whamai. Ai sea, le anga o le mala o le atu. Ina mai le toa sa o le atua. E pei ona tuu e le atua i ai kupito. O se 𝚗𝗚𝗏𝗚𝗓. O se na iai to tonu ina ua iai le tasi mala i to tonu ai kupito. Se whaalonga mai se i au vai ai le perfect. Foi upu e wha. O mea na tu ua e le se kasama. Ua aina ia e le se 𝚗𝗚𝗏𝗓𝗍. O mea na tu ua e le se 𝚗𝗗𝗏𝗍. Ua aina ia e le se aleka. O mea fo ina tu ua e le se aleka. Ua aina ia e le se kasili. Tu e whafonga. O mea na tu ua e le se kasama. Ua aina e le se 𝚗𝗗𝗏𝗍. Me fo ina aina e le se 𝚗𝗗𝗏𝗍. Ua aina ia e le se aleka. O mea fo ina tu ua e le se aleka. Ua aina ia e le se kasili whai tu aina se. Ile tusinga le tuspaia Revised Standard Version po le RSV. E whai ngoa ai ele tusi lea winga ese o se ia. A se ka sama e ta ua le cutting locust. Hallelujah. Ai vai mai le pepa lea. A pe laula au lea. A ola ina saule le manu ai. Sawa.
Wapu, cutting locust. Ele aya umale lau. Le mele leva ai mai ai. Hallelujah. Fa kai fu mo mai sia lau I lau pe pale. Hallelujah. Fa tai tai lo va al mol mol pu solo. Hallelujah. Okale pe pa mana ia. Okale lau talo au le lake. Oka ni lau koko au le leima ni lau ulu mana na ia. Aya. O e tau vai mai le ai le se ta u le se kasam. E fa pupu fa pena. Fa leilonga. Va ai le tangata poto ma le va ai le tangata mataala ma le va ai le atali I ma le afino le atua. E tau mau I le atua mana famria. De tilo ele masani na yaise me fape. Ai vai le ai. Oh, sol. Lego fatula I maile ai le Ele mana ia pe va ai atu ini me ole tau te ule fale ai vai atu ngo pupu solo fape le o langole. Ai vai atu le o langale. Hallelujah. Cutting locust tau ole seka samo le cutting locust na le fafolinga Samoa tele ole tu ainga se le wanga I mal taimine nava ai le profeta I le fitu se lauta usanga almost 800 year nava ai a le wa o mai I le lua afe pe almost 2,800 years lua afe valu se lau tau sanga. O lea e tu lai mai wā tili whaatele inga le tu ainga se le oi ai. Se whafolinga. Na mātongi. Pi whaatele me whainana e latu a whakalapelo. Whafolinga na whai. Lele. Ele ai ia uma. Ai ia matanga. There are so many locals like that. Living in this area, living in this world. Hallelujah. Ai mai lau e kalesia, elo I se whapea, e ano a. Toi titia o se uma whapea lai tonu le kalesia. A pe pese mai nei le vi inga o le tu a le teimi o atua I whafu. Oka se mata tupa o langa. A la unga mai nei se oa, o la unga mai se whaifi au, la unga mai se whaila unga, la unga mai se ti akono. Oka le mana I o manatu wafo ina alu tustusi. O leo langa. Hallelujah. O leo langa whaatino oka le mamao ese. Matu wā le tāla whengai. Na ana whaatu. Hallelujah. O ane le teimi wa wala au mai ai ia le au whai pese. Watu mo le ya onga o pese wa ai atu le asto na le a whai ti o le whai pese. Oka o le a o langa o le whai le ti. O le asto na o le tumu o le au whai pese. Ai o ane I le sae usu wai pese o le lotu. Winky tangata lai tu mai. E a le whai anga atu. E a ise awa uma foli sua malia o pai. Uma sua malia o le panivine. Uma le sua malia o le koko Samoa. Tua ngau a ano le whai pese. Ai na o mea whafolinga na o mea matongi le o langa. Avel pati e vi ia le atua. O mea na tu ua ele se kasama ua aina ia ele se akerise. Atala noa ele se akerise le tuspa ia RSV malona wha peritania. Ta ua le swamping locust. O le swamping locust leo tatu lo le swamp o le taufusi. Lona winga o le se e ai mawalalo mai. Lona winga pi fa ele ano pe fa le ano so le ai matua a faina ia le tafu hallelujah malala au uma o yai e uma na fa le anga le selea te le fa pen ale ata o le to tele o tangata loto mawala lalo tele o tangata e ta o tangata o le fainga le si o kangakala si o le kai o le anga malui te lo o le tangata le tautala e to e kalesia tangata na le na te avea tala la vesi mai o la kau le ko ale le mai o le piko tangata le tautala e fai a me nga fa longolongo ia fai mai so to manatu fai mai se kala polase
ele te na ko ke fai ka ko ke ai o le temi ta ape atu ai oka a swamping locust le tangata haleluya nga malua lea si isile loto mawalalo yo laka nga ka fa pe ngai ave fa pe na le fa matalanga winga le tangata lea na te avea tala le anga i le ekalesia na te fa vevesia le tele urungali i le ekalesia o le la pito i le taimi o le tim o le anga le tim fa pe ono sta mai titale le taltano a ese le tautala fa vevesi swamping locust o se ia le tilo i ai le profeta ma va ai le fa mai o lato ngao e pei o ngao le ona te tele e pei o lato nifo se le ona a o lato ngao e pei o ngao o leona te tele oka ele nga ka leonga era kuai male ele fange hallelujah i ale praise God o le si se o le se aleka o le se le ta uel ngana Britania pe ta uel ngana tuspa ile RSV o le RSV le o tal no tua SSI ta uma ta uel RSV a hopping locust, jumping or hopping locust. Also yo, pe oso vai tasi pe fale hongo malanga oso. Aya, e oso ale angale la au. E oso ale ini la wole la au. E oso ave matangale la au. Hallelujah, praise God. E oso afa ina le a inga. Papenal tau foi tutuli oso se ia tuli oso ai fafolinga halu alalo swamping locust le loto maulalo alfa fabla velaveia fatu puvevesi le utato va ai bosso le bea ai anda le oso afaitala ile ainga va yaku ka ape mai le ainga mo le se fia mai le ainga mo le se me ai alfa fia au mai o so iwa ia ko le fai kaulanga le ainga o so iwa le loku le ainga amen praise God fair tato fa longo le mele le watu o tia tu le la atala noa ila autala no fanua le tala no ya te oe i ainga ta itasi o le ekalesia mo le fana o le tua a o nga yoi sene nga yoi ya ina fa le ton se muli o le se kasili se le ta o le destroying locust e o mai lo le se le o nga male la au pole ale tu o la ye na sawalu ya lo mona la pulu po o mai le la au ba ya tu nga watu le la au watu le o nga le la au le to lo tu le ainga ya tu fato fa mai le nga mai fa sai se fainga le destroying locust hallelujah manu ale fanua fa le tonu le fanua o le atua hallelujah sili mal fe awale to fer se le te mau ayo ia se fe o fer se le mau ai oi fer se le mau ai ya walwa ele nu ese na ilo lau ele la ititi tala noa mai o tau le awinu waina o tau fai taulanga o tau uma tala noa mai aisia hallelujah ola au sanga osi ai le waina wale ai lona wingo ila to sa ai le fa mo sanga luenga le tua ua fatu iai fele seo nei seo lo mo wai oi se kasama se akerise alu ilalo loto maulalo le tautala anga malui totonu al fatopu ala velape por se oso por se saulo le lotu le ainga pe o se umane e fa
o se umane e fale e afaina wa over ai wa ele no ese na ilo lau ele e fai se fainga ilo fanua fai se fainga ile fato anga le atu fai se fainga ya te au fai se fainga ya te oe hallelujah ina ia e te taun sa ili se vaila au se ilo lul fanua hallelujah se ia se fa manui ai fanua a fai o fa se ia mo ai oi o la fa fena e oti matela ina nei sefa hallelujah te leo mea na fa le tonu ai hallelujah stoi ina o haman on amanu fitu mai lai ai ole mai ole pepelo o so le vai te ale pepelo o so le vai o so ia te ale ngaoi o so le vai te ale manu o so le vai hallelujah tu te ale Taulaga o so le vai o kani me te e fa pena i tato fia se ia te ia o fele se le ai oi o se umane i tauna fai se fainga fai se fainga ile uolanga fai se fainga ile uolanga fai se fainga yo tato uolanga so se vai la aulo wainga hallelujah taun fa mangalo le fanua taun fa mangalo le fanua praise God tala e fesol mata mo mo fa upu fitu ole toto fo yo Yesu Keriso tong yola ma fa mangalo ai tato ole tong yola na ma fa mangalo ngol fanua ole toto Yesu Keriso hallelujah tala tusi mo mo le yane alon ta upu mo mo alon fa upu fitu e tal fa upu iva hallelujah e ao ona fa mama fa mangalo le fanua praise God hallelujah praise God hallelujah tauna ta wami o tonu ina le fanua o oi o tangata e ona ta wami o tonu ina pai mai tu sia Paulo hallelujah ya Roma lon ta mua Roma lon ta upelima lon fai upueva fai upeiva ua ta wami o tonu ina i tatou ona ole toto i Yesu Keriso. Eleisa wami o tonu. Ai ona ta wami o tonu ina le fanua ole atua. Praise God. E ona ta wami o tonu ina. Pai mai ia Paulo ia Roma ole toto fo i o Yesu Keriso. Ua wha mangalo ina i tatou mai a tatou ngasa. E peru mta upes fulwa lona fai upue sfumale iwa. E on tato ulu fale hallelujah ele mamalu ole atua ma tato fewa ele matango fio ole atua i ana fa manu yang fa maile o Paulo ia fa maile o tusia e peru sfulu alona fai upo sfulu leiba le ausoe wa tato ulu sa oloto ulu fale atu ile mesili ona paia sa tato tu mamau mai sa maua i tato i futia ese mamele anga ua faia e nei se ia te ole nu ese ole ata o satani mana au aia ale maua le baila au tate olai ole toto Yesu le au lusoe o tato sa lote ulu atu le be sili ona paia ona ole toto Yesu Keriso e auna tu fatasi o tato una vala o tato una ese hallelujah sale mo stato nofo fatas a o tato ol fanau hallelujah le tu e on tato vo mai le tino etas hallelujah mol mau e feso lo mta o pelua ron fa o sumatol o auto fo ina vala hallelujah a o fatasia ona ole toto Yesu Keriso a faisa lo vala le atel vala mo uso ai lava i tato faisa tato vala a faisa tato ese a faisa tato fe masalo saloai lo wainga e tasi lava le vaila au na ole toto Yesu Keriso e mama ngalo oi tauna fufulu le kalesia o le tusi le a hallelujah Ioane le apostolo na ave yaf na ave ile hallelujah le tusi a falinga tusi le na ave Ioane e kalesia fitu i Asia
Ta mua lon fai upeli mantusi. Hallelujah. Tato mai ya Yesu Keriso o ia wana fufuluina. Wana famamaina fufuluina o tato fale ton. Ile toto Yesu Keriso. Mo ia fufuluina. O ia famamaina le fanua o fale ton. Le fanua o na fafolinga o lato wolanga. Le fanua wa ai mawalano ai leanga pe folinga loto maulano ai leanga pe o lato wolanga. Le fanua oso solo. Hallelujah. Le fanua sauloa. Afaina le ainga. Aya. Wa ia fufuluina mea na fale tonu. I loso i fua malo wola i le toto le mamoe o Yesu Keriso. Hallelujah. Le ainga o le fatotua le nei vaenga o le taeo. Wa ai wa ele no pese na ilo lau ele. Sauta tuli matai. Sauta ngalu lue matava ile mana o le toto Yesu Keriso. Hallelujah. Wa ta'u wa mi o tonu winai oe. Wa fa mangalo inai oe. Wa fa ola inai oe. Wa ta'u wa mi o tonu winai oe. Wa eulu fale ile mesili ona paia. Hallelujah. Wa fulu inai o tatou se ma o tatou fale tonu. Ona o le toto Yesu Keriso. Lo tatou wali ima lo tatou faolo. Wa ova ai wa ele no pese na ilo ulau ele. Fia wa aia lau tapenanga. Fia wa aia lau sauniuninga. Fia wa aia o teimi. Hallelujah. Tate mafutai. Ile mamalu male matango fia o le atua. Ma ia hi watu mea ile vi inga o le atua le tama. Le atua le halu. Le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amen. Famunuia le atua ia te oile ne ia Afiafi. Ia ile anga le lei o le atua ili Taulaga Afiafi. Ta pena i o ta loto ma le nganga fa maulalo ma le loto salamo. Maua lunga sevi inga o le atua tama. Mana watu ia ufamunuia ngai lumolo wa inga ili ne ia Afiafi. Tuli mata ile mato wa ai mea o fale tonu. Hallelujah. Ile fanua o la ufio o mato loto o fale tonu. Mato ilo wana o le toto Yesu Keriso le vailao. E wha mai nai i mato. Ono Keriso Yesu le li umalfao. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.